Nembag siya ating kakapsat ng mga tirapos na Chuck Miguel Lord Angelo nga taga-abra OFW dito sa Saudi Arabia. Taytib na sonata para katakayan. May kawaan ag sa hinek tuirik na ipapanaw mo imadayo katuidan na dakil nga anos kasman hinkawana tain panaw mo di ayat dungo ken ragsa paspasungadan ka ubiyag ko agsugli ka humay mo punasen tuy ilip ken sega dinagtun panawan tatuirik na ket mapaan di mo ipalubos asyak tay nakaay-ay-ay dakil nga anos kasman hinkawanap tain panaw mo di aya dungo ken ragsa paspasungadan ka ubiyag ko agsugli ka humay mo punasen tuy ili ken sega dinagtun panawan tatuirik na ket mapaan di mo ipalubos asyak tay nakaay-ay-ay di mo ipalubos asyak tay nakaay-ay-ay di mo ipalubos